Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Sabbehī pi sampattibhi khīṇāsavehī kevalā, bhikkhūhi pubbavasehī saddasino parivutto saggehi kapilavatthusmiṃ saranāme mahāvane samasatthosahassehi cakkavāḷehi dasahi āgamassanti senānaṃ devānaṃ dhammadesane. Ārodhikākaraṃ sabbasampattisādhakaṃ varaṃ sutvā sabbabhūtehi devehi paṭinanditaṃ sabbarogaparadukkhantaṃ samaṇantaṃ bhaṇāmahe. Evaṃ me sutaṃ. Ekaṃ samayaṃ bhagavā sakkesu viharati kapilavatthusmiṃ mahāvane mahatā bhikkhusaṅghena saddhiṃ pañcamattehi bhikkhusatehi sabbeheva arahantehi. Dasahi ca lokadhātūhi devatā yebhuyyena sannipatitā honti bhagavantaṃ dassanāya bhikkhusaṅghañca. Atha kho catunnaṃ suddhāvāsakāyikānaṃ devānaṃ etadahosi: Ayaṃ kho bhagavā sakkesu viharati kapilavatthusmiṃ mahāvane mahatā bhikkhusaṅghena saddhiṃ pañcamattehi bhikkhusatehi sabbeheva arahantehi. Dasahi ca lokadhātūhi devatā yebhuyyena sannipatitā honti bhagavantaṃ dassanāya bhikkhusaṅghañca. Yannūna balampi yena bhagavā tenupasaṅkamiyyāma, upasaṅkamitvā bhagavato santike paccekagāthā bhāseyyāmāti. Atha kho tā devatā seyyathāpi nāma balavā puriso sammiñjitaṃ vā bāhaṃ pasāreyya, pasāritaṃ vā bāhaṃ sammiñjeyya, evameva suddhāvāsesu devesu antarahitā bhagavato purato pāturahesuṃ. Atha kho tā devatā bhagavantaṃ abhivādetvā ekamantaṃ aṭṭhaṃsu. Ekamantaṃ ṭhitā kho ekā devatā bhagavato santike imaṃ gāthaṃ abhāsi: Mahāsamayo pavanasmiṃ devakāyāsamāgatā, āgammā imaṃ dhammasamayaṃ dakkhitāye aparājitasaṅghanti. Atha kho aparā devatā bhagavato santike imaṃ gāthaṃ abhāsi: Tatra bhikkhavo samādahaṃsu, cittaṃ attano ujukamakaṃsu, sāyādhivā nettāni gahetvāni, indriyāni rakkhanti paṇḍitāti. Atha kho aparā devatā bhagavato santike imaṃ gāthaṃ abhāsi: Chetvā khīlaṃ chetvā palighaṃ, indakhīlaṃ ūhacca manejā, te caranti suddhā vimalā, cakkhumatā sudantā susunāgāti. Atha kho aparā devatā bhagavato santike imaṃ gāthaṃ abhāsi: Ye keci buddhaṃ saraṇaṃ tathāgatena, te gamissanti apāyabhūmiṃ, pahāya mānusaṃ dehaṃ devakāyaṃ paripūressantīti. Atha kho bhagavā bhikkhū āmantesi: Yebhuyyena bhikkhave dasasu lokadhātūsu devatā sannipatitā honti tathāgataṃ dassanāya bhikkhusaṅghañca. Yepi te bhikkhave ahesuṃ atītamaddhānaṃ arahanto sammāsambuddhā, tesampi bhagavantānaṃ etaparamāyeva devatā sannipatitā ahesuṃ, seyyathāpi mayhaṃ etarahi. Yepi te bhikkhave bhavissanti anāgatamaddhānaṃ arahanto sammāsambuddhā, tesampi bhagavantānaṃ etaparamāyeva devatā sannipatitā bhavissanti, seyyathāpi mayhaṃ etarahi. Ācikkhissāmi bhikkhave devakāyānaṃ nāmāni. Kittayissāmi bhikkhave devakāyānaṃ nāmāni. Desissāmi bhikkhave devakāyānaṃ nāmāni. Taṃ suṇātha sādhukaṃ manasikarotha bhāsissāmīti. Evaṃ bhanteti kho te bhikkhū bhagavato paccassosuṃ. Bhagavā etadavoca: Silokamanukassāmi, yattha bhummā tadassitā, ye sitā girigabbharaṃ, sitā samāhitā. Puthū sīhāva sallīnā, lomahaṃsābhisambhuno, odātamanasā suddhā, vippasannamanāvilā. Bhiyyo pañcasate ñatvā, vane kāpilavatthave, tato āmantayi satthā, sāvake sāsane rate. Devakāyā abhikkantā, te vijānātha bhikkhavo. Te ca sabbamakkharu, sutvā buddhassa sāsanaṃ. Tesaṃ pāturahu ñāṇamanussāna dassanaṃ. Appeke sattamaddakkhuṃ-sataṃ-aṭṭhasattariṃ, sataṃ eke sahassānaṃ-manussānamaddasuṃ. Appekenantamaddakkhuṃ disā sabbā phuṭā ahuṃ. Tañca sabbaṃ abhiññāya vavakkhitvāna cakkhumā. Tato āmantayi satthā sāvake sāsane rate. Devakāyābhigānā, te vijānātha bhikkhavo. Ye vohaṃ kittayissāmi, girāhi anupubbaso. Sattasahassā atthirakkha bhummā kāpilavatthavā. Iddhimanto jutimanto vaṇṇavanto yasassino. Modamānā abhikkāmuṃ bhikkhūnaṃ samitiṃ vanaṃ. Chasahassā hemavatā yakkhā nānattavaṇṇino, iddhimanto jutimanto vaṇṇavanto yasassino, modamānā abhikkāmuṃ bhikkhūnaṃ samitiṃ vanaṃ. Sātāgirā tisahassā yakkhā nānattavaṇṇino, iddhimanto jutimanto vaṇṇavanto yasassino, modamānā abhikkāmuṃ bhikkhūnaṃ samitiṃ vanaṃ. Iccete soḷasasahassā yakkhā nānattavaṇṇino, iddhimanto jutimanto vaṇṇavanto yasassino, modamānā abhikkāmuṃ bhikkhūnaṃ samitiṃ vanaṃ. Vessāmittā pañcasatā yakkhā nānattavaṇṇino, iddhimanto jutimanto vaṇṇavanto yasassino, modamānā abhikkāmuṃ bhikkhūnaṃ samitiṃ vanaṃ. Kumbhīro rājagahiko vepullassa nivesanaṃ, bhiyyo naṃ sahassānaṃ yakkhānaṃ payirupāsati, kumbhīro rājagahiko sopāga samitiṃ vanaṃ. Purimañca disaṃ rājā dhataraṭṭho pasāsati, gandhabbānaṃ ādhipati mahārājā yasassi so. Puttāpi tassa bahavo indanāmā mahabbalā, iddhimanto jutimanto vaṇṇavanto yasassino, modamānā abhikkāmuṃ bhikkhūnaṃ samitiṃ vanaṃ. Dakkhiṇañca disaṃ rājā virūḷho taṃ pasāsati, kumbhaṇḍānaṃ ādhipati mahārājā yasassi so. Puttāpi tassa bahavo indanāmā mahabbalā, iddhimanto jutimanto vaṇṇavanto yasassino, modamānā abhikkāmuṃ bhikkhūnaṃ samitiṃ vanaṃ. Pacchimañca disaṃ rājā virūpakkho pasāsati, nāgānañca ādhipati mahārājā yasassi so. Puttāpi tassa bahavo indanāmā mahabbalā, iddhimanto jutimanto vaṇṇavanto yasassino, modamānā abhikkāmuṃ bhikkhūnaṃ samitiṃ vanaṃ. Uttarañca disaṃ rājā kuvero taṃ pasāsati, yakkhānañca ādhipati mahārājā yasassi so. Puttāpi tassa bahavo indanāmā mahabbalā, iddhimanto jutimanto vaṇṇavanto yasassino, modamānā abhikkāmuṃ bhikkhūnaṃ samitiṃ vanaṃ. Purimaṃ disaṃ dhataraṭṭho, dakkhiṇena virūḷhako, pacchimena virūpakkho, kuvero uttaraṃ disaṃ. Cattāro te mahārājā samantā catulosā, daṇṇamānā adaṃsu vane kāpilavatthave. Tesaṃ māyāvino saṭhā āgū vañcanikā saṭhā, mārā guṭṭhāsu viṭṭhāsu viṭū ca viṭuṭo saha. Candano kāmaseṭṭho ca kinnughaṇḍu nighaṇḍu ca, panādo opamañño ca devasūto ca mātali. Cittaseno ca gandhabbo naḷo rājā janesabho, āgū pañcasikho ceva thūsamārū suriyavacchasā. Ete caññe ca rājāno gandhabbā saha rājubhi, modamānā abhikkāmuṃ bhikkhūnaṃ samitiṃ vanaṃ. Athāgū nāgā sahānāgā vesālā saha tacchakā, kambalassatarā āgū pāyāgā saha ñātibhi. Yāmunā dhataraṭṭho ca āgū nāgā yasassino, erāvaṇo mahānāgo sopāga samitiṃ vanaṃ. Ye nāgarāje haranti dibbā dijā pakkhi visuddhacakkhū, vehāyasā te vanamajjhapattā citrā supaṇṇā iti tesa nāmaṃ. Apparaṃ tatra nāgarājānamāsi supaṇṇo khemamakāsi buddho. Taṇhāhi vācāhi upavhayantā nāgā supaṇṇā saraṇamakaṃsu buddhaṃ. Jitā vajirahatthena samuddaṃ asurā sitā. Bhātaro vāsavassete iddhimanto yasassino. Kaṇhakachchāmābhismāsū āṭānāṭikasabbā. Vepacitti sucitti ca pahārādo namucī saha. Satañca baliputtānaṃ sabbe verocanāmakā. Sannayhitvā balisenaṃ yāvapatthamapagamur. Samayo dāni bhaddante bhikkhūnaṃ samitiṃ vanaṃ. Āpo ca devo paṭhavītejo vāyo tathāgamo, varuṇā vāruṇā devā somo ca yasasā saha. Mettākaruṇākāyikā āgū devā yasassino. Dasete dasadhā kāyā sabbe nānattavaṇṇino, iddhimanto jutimanto vaṇṇavanto yasassino, modamānā abhikkāmuṃ bhikkhūnaṃ samitiṃ vanaṃ. Veṇḍū devā sahalī ca asamā ca duve yamā, caṇḍanā supaṇṇā devā candamāgū purakkhitavā. Suriyaṃ supaṇṇā devā suriyamāgū purakkhitavā, nakkhattāni purakkhitavā āgū mandavalāhakā. Vasūnaṃ vāsavo seṭṭho sakkopāga purindado. Dasete dasadhā kāyā sabbe nānattavaṇṇino, iddhimanto jutimanto vaṇṇavanto yasassino, modamānā abhikkāmuṃ bhikkhūnaṃ samitiṃ vanaṃ. Athāgū sahabhū devā jalamaggisikhāriva, ariṭṭhakā ca rojā ca ummāpupphanibhāsino, varuṇā sahadhammā ca accutā ca anejakā, sūleyyarucirā āgū āgū vāsavanesino. Dasete dasadhā kāyā sabbe nānattavaṇṇino, iddhimanto jutimanto vaṇṇavanto yasassino, modamānā abhikkāmuṃ bhikkhūnaṃ samitiṃ vanaṃ. Samānā mahāsamānā mānusā mānusuttamā, khiḍḍāpadūsikā āgū āgū manopadūsikā. Athāgū harayo devā ye ca lohitavāsino, pāragā pāragā āgū devā yasassino. Dasete dasadhā kāyā sabbe nānattavaṇṇino, iddhimanto jutimanto vaṇṇavanto yasassino, modamānā abhikkāmuṃ bhikkhūnaṃ samitiṃ vanaṃ. Sukkā karumhā aruṇā āgū veghanasā, odātamanejā pāmokkhā devā vicakkhaṇā, sadāmattā hāragajā missakā ca yasassino. Thanayaṃ āgā pajjunno yo disā abhivassati. Dasete dasadhā kāyā sabbe nānattavaṇṇino, iddhimanto jutimanto vaṇṇavanto yasassino, modamānā abhikkāmuṃ bhikkhūnaṃ samitiṃ vanaṃ. Khemiyā tusitā yāmā kaṭṭhakā ca yasassino, lambitakā lāmaseṭṭho jotināmā ca āsavo, nimmānaratino āgū athāgū paranimmitā. Dasete dasadhā kāyā sabbe nānattavaṇṇino, iddhimanto jutimanto vaṇṇavanto yasassino, modamānā abhikkāmuṃ bhikkhūnaṃ samitiṃ vanaṃ. Saṭṭhete devanikāyā sabbe nānattavaṇṇino, nāmanvayena āgañchuṃ ye caññe sadisā saha. Pavutthajātimakhilaṃ oghatiṇṇamanāsavaṃ, dakkhemoghataraṃ nāgaṃ candaṃva asitātitaṃ. Subrahmā paramatto ca puttā iddhimato saha, sanaṅkumāro tisso ca sopāga samitiṃ vanaṃ. Sahassaṃ brahmalokānaṃ mahābrahmābhitiṭṭhati, upapanno jutimanto bhismākāyo yasassi so. Dasettha issarā āgū pañcavaggavarasavāsino, tesañca majjhato āgā hārito parivārito. Te ca sabbe abhikkante sainde deve sabrahmake, mārasenā abhikkāmi passa kaṇhassa mandiyaṃ. Etha gaṇhatha bandhatha rāgena bandhamatthu vo, samantā parivāretha mā vo muñcittha koci naṃ. Iti tato mahāseno kaṇhasenaṃ apesayi, pāṇinā talamāhacca saraṃ katvāna bheravaṃ. Yathā pāvussako megho thanayanto savijjuko, tathā so paccudāvatti saṅkuddho asayaṃvase. Tañca sabbaṃ abhiññāya vavakkhitvāna cakkhumā, tato āmantayi satthā sāvake sāsane rate. Mārasenā abhikkantā te vijānātha bhikkhavo. Te ca ātappamakaruṃ sutvā buddhassa sāsanaṃ, vītarāgehi pakkāmuṃ nesaṃ lomampi iñjayuṃ. Sabbe vijitasaṅgāmā bhayātītā yasassino, modanti saha bhūtehi sāvakā te janesutāti. Mahāsamayasuttaṃ niṭṭhitaṃ. Mahāsamayasuttaṃ. Āroccathāya norakkhantu. Mahāsamayasuttadesanāsī. Yo kā kañci mahāyaṃ ajoṅ mahāsamayasutto မြတ်ကို ရွတ်ဆိုနာယူကြသည့် အကျွန်ုပ်တို့အား နေ့ညမလွဲ စောင့်ရှောက်ကြပါစေကုန်သတည်း။ Mahāsamayasuttaṃ. Maṅgalātthāya norakkhantu. မင်္ဂလာ မဟာသမယသုတ်ဒေသနာတော်သည် ကောင်းခြင်းမင်္ဂလာ အဖျားဖျားကို ဖြစ်စေခြင်းအကျိုးငှာ မဟာသမယသုတ်ကို ရွတ်ဆိုပူဇော်ကြသည့် အကျွန်ုပ်တို့အား နေ့ညမလွဲ စောင့်ရှောက်ကြပါစေကုန်သတည်း။ Mahāsamayasuttaṃ. Antarāyavicchodanatthāya norakkhantu. မဟာသမယသုတ်ဒေသနာသည် ။ တွင်မှ အန္တရာယ် အန္တရာယ်တွေကို မညီထွေအောင် ပေးပြောင်းခြင်း အကျိုးငှာ မဟာသမယသုတ်တော်မြတ်ကို ရွတ်ဆိုနာယူကြသည့် ကျွန်ုပ်တို့အား နေ့ညမသွေ စောင့်ရှောက်ကြပါစေကုန်သတည်း။ Dānaṃ dadantu saddhāya, sīlaṃ rakkhantu sabbadā, bhāvanābhiratā hontu, gacchantu devatāgatā. Saddhā ရတနာသုံးတန် ကံကံ၏အကျိုးကို မြတ်နိုးယုံကြည်တတ်သော သဒ္ဓါတရားတို့ဖြင့် ဒါန မိမိနှင့်ထိုက်တန်သော လှူဒါန်းရန် စုစုစွမ်းစားသော ဒါနဒါဝတ္ထုတို့ကို ဒါနတု နှစ်သိမ့်ရွှင်ပြ လှူဒါန်းကြစေခြင်း ပါစေကုန်သတည်း။ Sabbadā နေ့ညမခြား အခါခပ်သိမ်း သီလကောင်းခြင်းကောင်းခြင်း မြဲမြံစွာ ကျင့်သုံးရသော သီလတော်တို့ကို rakkhantu သီလကျေးဇူးကို ဝတ္ထု၌ နုညွတ်အာရုံ စောင့်ရှောက်ကြပါစေကုန်သတည်း။ Bhāvanābhiratā သမထဝိပဿနာ ဘာဝနာကမ္မဋ္ဌာန်း၌ ရွှင်လန်းမွေးလျော်ကြကုန်သည် hontu ဖြစ်ကြပါစေကုန်သတည်း။ အာဂမသမယသုတ်တော်များကို နာခံလို၍ ထိုထိုအရပ်မှ လာရောက်ကြကုန်သော ဒေဝတာ သမ္မာဝါဒီ ပါရမီမွေးလျော် နတ်သူတို့တို့သည် gacchantu ကိုယ်စီကိုယ်စီ ထိုဤအရပ်ပေါင်း တတ်တစောင့်နှင့် လျာရောက်ရုံသံ ဗိမာန်သို့ ပြန်သွားကြပါစေကုန်သတည်း။ Buddha sāsanaṃ siriyaṃ daddatu, Buddha sāsanaṃ siriyaṃ daddatu, Buddha sāsanaṃ siriyaṃ daddatu. အားလုံး 31 ပုံ ကျင်လည်ကုန်သော ဝိနည်းများစွာ သတ္တဝါအပေါင်းတို့အား အကျွန်ုပ်ပြုအပ်သော ကုသိုလ်ကောင်းမှု၏ ဖွတ်ပါကားတို့ကို ဝမ်းမြောက်ဝမ်းသာ သာဓု အနုမောဒနာ ခိုဆိုကြစေရန် အမျှပေးဝေပါကုန်၏။ အားလုံး ကြည်လင်သောစိတ်ဖြင့် သာဓု အနုမောဒနာ ခိုဆိုနိုင်ကြပါစေကုန်လော။ အမျှ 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 ယူတော်မူကြပါကုန်လော။ အမျှ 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 ယူတော်မူကြပါကုန်လော။ အမျှ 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 ယူတော်မူကြပါကုန်လော။